بينما كنا, тхо дара, نصلي, ламаз деш, مع رسول الله, Делан Элчанца цхьаьна, عليه الصلاة والسلام. Делан Элчанца цхьаьна ламаз деш хилла цара жамаӀатца. И къамел деш верг мила ву аьлча, Ӏумар кӀант Ӏабдуллах ву. Цо боху, шаьш Делан Элчанца, عليه الصلاة والسلام, ламаз деш долуш, ламаз дӀадихкина цара, الله أكبر аьлла. И ламаз дӀа ма дихкинехь, шайна юкъара цхьаммо элира: الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Иза элира боху. ТӀаккха ламаз чекхдаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха Делан Элчано элира, عليه الصلاة والسلام: من القائل, хӀинца вай ламаз дӀадихкинчу хенахь и дешнаш аьлларг мила вара аьлла. Оцу меттехь цхьана къонахчо элира: يا رسول الله، أنا, ша вара аьлла. Оцу меттехь Делан Элчано цхьа хаза дешнаш олу, عليه الصلاة والسلام. Ма боккха болх бу, олу Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. И ахь аьллачу хенахь, стигалан неӀарш дӀайиллира Дала аьлла. Ахь и зикр аьлча оцу ламазехь, стигалан неӀарш Дала дӀайиллира ван боху. Ламаз дӀадоьхкий ахь, ламаз дӀа ма дихкинехь, الله أكبر, ламаз дӀадихкира ахь. الله أكبر, ламаз дӀадихкира ахь, дӀа ма дихкинехь, الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ахь и алахь, Дала хьуна стигалан неӀарш дӀайоьллур ю боху. Хьан и къобалдийр ду боху? Дала хьуна тӀе къинхетам боссабийр бу боху. Ахь алахь, цо санна даггара алахь. Цо санна ала алахь, цо санна даггара алахь. Парз ламаз дуй, цу тӀехь олуш ду иза. Ӏумар кӀант Ӏабдуллас боху, и шена хезначул тӀаьхьа Делан Элчано олуш, عليه الصلاة والسلام, цкъа а и дитина вац ша. ХӀунда аьлча ял йоккха йолуш хӀума ду иза. Ала атта ду, хала а дац, бакъ ду, ял йоккха ял йолуш ду. Но дешнаш дӀааьлла ца Ӏаш, доггий хьайн мотти цхьатера лебеш. ТӀаккха дӀаолий, оцу Элчан асхьабан хилла ял юй, иза хьан хир ю хьуна а, Дала мукъ лахь.